Niʻa i nā toru ʻūrī parihia, hōʻē anaʻe tei toe mai i te poʻipoʻi. Nō te mea hoʻi ʻua iritihia te hōʻē tītorotororaʻa, ʻua tiʻa i te mau mūtoʻi ʻoire e ʻāpeʻe i te feiā fifi i te vāhi i reira te ʻati i te tupuraʻa. Oui, Aldo, police municipale de Faraʻa, ʻia ora na. Tō mātou tiʻaraʻa teie mahana, te haereraʻa hoʻi e tītorotoro, ʻo vai te fatu o teie nei mau ʻanimara i hohoni i te mau feiā faʻaʻetaʻetaraʻa tino, tē haere mai nā ʻō nei nō te faʻaʻetaʻeta tō rātou tino. Terā ia tā mātou fā teie mahana. Nō Thierry, taʻata ʻo tei hohoni atoʻahia, tē haʻamanaʻo faʻahou nei te ʻohipa i tupu. On est trois cas différents, c'est pareil, on était... E toru taime fifi mau, ʻaita hoʻi mātou i horo ʻāmui i terā taime. ʻA tahi, tē vai ra teie hoa vahine tō māua, ʻua tauturuhia ʻōna e piti nau taureʻareʻa, te piti, ʻo tāʻu ia vahine, ʻua piʻi ʻoia i te feiā tūpohe auahi, e ʻua taere te pāhonoraʻa. Tē hinaʻaro nei au e ʻia amo te taʻata i tāna hopoiʻa, ʻia ʻore e tāmau noa teie ʻohipa. Laisse faire, on sera pas les derniers. E ʻere hoʻi ʻa tahi nei teie huru fifi a tupu ai i Faʻaʻā, e ʻere atoʻa te mea ʻino roa, ʻia faʻaauhia teie i faʻaruruhia e Thierry. Te mahana, mea huru fifi te mea tā mātou i ʻite teie mahana. E mea manaʻonaʻo, mea tītau ia, ʻia ravehia hōʻē faʻaotiraʻa pāpū maitaʻi nō te mau fatu ʻūrī. Te vāhi faufaʻa e tano e tāpeʻa mai, i te taime a faʻaʻamu ai ʻoutou i te hōʻē ʻanimara, mua i te ture, ʻua riro ʻoutou ei taʻata haʻapaʻo. Mai te mea rā hoʻi, e ʻere nā ʻoutou te ʻanimara, ʻia tupu noa atu te hōʻē fifi, nā te tāvana ʻoire e faʻaoti i tōna parau.